Deri işlenmiş deriyi kesimhaneye geliyor. Kesimhanede kesildikten sonra belli bir modellerine göre kesildikten sonra dikiliyor. Dikimden sonra bize geliyor. Bizde de işte gördüğünüz gibi şu kalfalık işleminden sonra kalıba çekiliyor. Ondan sonra işte taban atma süreci ve daha sonra temizliğe geçiliyor. Temizlendikten sonra giyilmeye hazır hale getiriliyor. Kaç yıldır bu meslektesiniz Cumali? 20 yıl. 20 yıldır. Babadan oğula mı yoksa? Yok. Babayla alakası olmayan bir şey. Yani bir köylünün vesilesiyle bu mesleğe geçtim. O günden bugüne devam ediyoruz. Aynı bu yıla has bir şey değil. Bu son 7-8 yıl içerisinde mesleğe adam gelmiyor yani. Çünkü daha evvelinde meslek bir bilezik olarak görülüyordu. Yani kazancı güzeldi. Bu şekilde insanlar da çocuklarını işte meslek sahibi olsun diye ya sanayiye ya ayakkabıya veya başka yerlere gönderiyorlardı. Ama şu son 10 yıl içerisinde gelişen işte eğitim sisteminin gelişmesiyle birlikte insanlar biraz daha okumaya çocuklarını vererekten zaten ilk öğretimin 5 yıldan 13 yıla çıkmasıyla birlikte biraz daha azaldı. Yani meslek dallarına gelen insanların sayısı bitti denecek şekilde. Bu şekilde bir söz konusu işçi sıkıntısı var yani. Peki iyi bir ayakkabı nasıl olmalı yani? Tüketiciler nereden anlayacak bir ayakkabının kaliteli ve iyi olduğunu? Yani ayakkabının kaliteli ve iyi olması baştan malzemeyle alakalı bir durum. Malzemesi temiz olacak. Yani malzemeyle birlikte işçiliği düzgün olacak. Yani bu baktığımız zaman Malatya eskiden kösele tarzı ayakkabı yapardı. Kalitesi de güzeldi. Süreç her gittikçe kalite düşmeye başladı. Yani genel ayakkabı sektörünün işte kendini yenilememesi, işte biraz daha böyle dışarıya açılmaması, içine kapanıp bu bölgede kalması, pazarlama sıkıntısının olmasından kaynaklanan bir çöküşe geçti. Yoksa geçmiş dönemlerde Malatya Türkiye'de 3. sırada diyebileceğim bir konumdayken bugün son sırada ne yazık ki. Yani bugün Konya olsun, Hatay olsun bunlar geçmişte Malatya'nın gerisinden gelip bugün dev sanayilere sahip, dev fabrikalara sahip iller haline geldi. Ne yazık ki Malatya'da bu son dönemde sadece bir ayakkabı fabrikası daha yeni kuruldu o da. Yani onun da kurulmasıyla birlikte ufak esnafın işçi bulma sıkıntısı gittikçe çoğaldı. Yani çünkü oradaki şartların ve düzenin daha güzel olması hasebiyle atölyeler biraz daha böyle kendi haline bırakıldı tabiri caizse. Tabii bu noktada site ihtiyacımız vardı. Gördüğünüz gibi çalışma şartlarımızı. O siteyi belediye her ne kadar ön ayak olduysa da bir iki sefer Yeşiltepe'de site yapılması gerekiyordu ayakkabıcılarla alakalı. Bununla alakalı da bir süreç devam ediyor. Henüz bir yer verme işlemi sürüyor. Tabii bu meslek geçmişte bayağı Malatya'da insanların ekmek yediği bir meslektik. Çünkü ben 1993'te geldim ben bu mesleğe. 93'te geldiğimde bayağı bir 16 çift ayakkabıyla ev geçindiriyorlardı insanlar. 16 çift ayakkabı çıkıyordu atölyede ama bugün 200 çift çıkan atölye bile doğru dürüst yapamıyor yani geçinemiyor. O günden bugüne ayakkabıyı hızlı çıkarma serüveni hızlandı ama kazanç her gittikçe dibe vurdu. Yani geçmiş dediğim 20 yıl önce 16 çift ayakkabıyla insanlar bir atölyede işçisi, ustası hepsi geçinebiliyorken bir de para arttırabiliyorken. Ama bugün 200 çift günlük iş çıkaran bir insan, bir atölye hiçbir şekilde ben para kazanıyorum diyemiyor yani. Para kazanma şeyi çok düştü. Yani geçmişte bir tek kazanıyordu ayakkabıcılar. Yani bir çiftin bir teki kârdı. Ama bugün ne yazık ki bir çifte 500 yani 50 kuruş dediğimiz 1 TL dediğimiz bir rakama kadar düştü. Bu da sektörü gittikçe
işçiyi, ustayı sektörden uzaklaştırmaya kadar götürüyor yani bu noktada. Peki Malatyalılar genelde ne tür ayakkabıları tercih ediyor? Malatya kişilerin giyim ve kuşam tarzına göre değişiyor. Yani bizim Malatya'da çıkan ayakkabıların %30'u belki Malatya'ya veriliyor. %70'i İstanbul'a gidiyor. Toptancılara gidiyor. Aralarındaki geçmişi en aşağı 10 yıllık olan veya 5 yıllık olan meslek firmalarına KOSGEB veya farklı aracılarla destek sağlamaları gerekir. Yoksa bu şekilde bitmeye mahkum bu meslekler. Yani yarınlarda arayacağız, bu tür meslekleri bulamayacağız.